Awor aki nos ta na e plenchi kaminda na West Wall, kaminda tin e muraya ku a keda di e tèmpel. Kimen e tèmpel mes a wòrdu destruí manera Hesus a bisa ku lo no keda piedra riba piedra. I henter e tèmpel bèrdat a wòrdu destruí. Anto awor aki loke ku a sobra ta e parti di e muraya pafó a sobra. Bo sa wak riba e muraya einanan, bo sa ta mira ku e piedranan grandi parti abou, eseinan nos ta wak. Bo sa por a mira e piedranan grandi parti abou ta e piedranan original di e di dos òf bo bisa di e di dos tèmpel, e muraya di e di dos tèmpel. Anto riba dje nan a djis konstruí pida pida pasobra kada bia nan tabata konstruí bai ariba kema e siudat mes for e ora e promé tèmpel tur ta aki bou nan. Pero segun aña nan ta bai tèmpel ta wòrdu destruí anto nan ta keda traha algu nobo keseinan bo ta mira ku kada bia e tabata subi bien ariba. Anto esaki loke bo ta mira nan ta kaminda e hendenan ta klama pidiendo pa Dios por bin bek òf e Mesias por bin bek pa asina nan por konstruí e tèmpel kaminda nan lo bai trese e sakrifisio nan manera ántes. Ke manera di tur e kosnan akinanan bo ta mira ta loke ku ta pasando oy en dia ta un klamor, no solamente klamor pa eseinan pero tambe pa Dios por protehá Israel, pasobra Beibel ta bisa ora pa e pas di Jerusalèm. Ke manera di ta un klamor. Miyones y miyones di hende ta bishitando e lugar aki tur aña pa asina nan por wak con e tin bia bo ta lesa den Bijbel of bo ta tende historia of bo ta wak den YouTube tur eseinan pero ta nada mas miyo of tremendo pa bo mes ta kinanan anto pa bo mira cu bo mes wowonan loke cu ta pasando akinanan. Un clamor tin. Pisa ki den nan parti e banda nan si bosan wan tiki e den nan den si bosan e den nan tin un entrada kaminda tambe parti di e muraya a keda pero e kue ta paden e nan tambe bo ta nan ta klama paden san bo mira kinan tambe bo ta e parti di hende homber akinan nan parti di hende homber anto kaminda pilato bini hende nan mi kasa. E banda nan tin parti di ene muhénan ku nan ta klama apart.